iPhone 15 Pro Max igeze ku madolari, ku ma euro 1200 arenga. Tuyashize mu marundi ni hafi miliyoni 5. Uguze zibiri ni miliyoni 10, ni parcelle ni miliyoni 10. Imiliyoni 10 nizo zarishwe mu kuja kuraba umushitsi aheruka ngaha, The Ben. Abantu benshi barabifashe, barabifatanya ati nimba tudashobora kugura telefone miliyoni 10, abandi bagafata miliyoni Yari 10 kuba bakazira. Yari kuba ari ngana ari kumuha n'ikado. Kubera niba tuvuge nabi. Urumva rero Natasha yaragiye? Natasha Yaragiye. Yaragiye. Baramwivye nivyo ariko. Isaac TV. Oh. Avant tanga amashugwe, tanga amashugwe. Ego, mumbwire. Amashugwe ashaje. Muhira. Voilà, avant tout, imbere ya byose turatanga kwanza kuguha ikaze Natasha mu Burundi, i Burundi. Ariko abantu bashaka kumenya kwanza uvuye he, wari he? Kenshi iyo ugiye ntusezera, ariko ugarutse turabimenya. Why? Dore urugendo nyine rwagenze. Okay, nahora mu Butaliyano. Murazi ko ni muhira nawe nyene. Ego, nahora mu Butaliyano. Okay. Wari muri vacances, wari mu bikorwa vya musique, wari kuramukanya na famille canke ivyari? Si ibintu vyo kuvuga, ariko ni ibintu vyiza muzobona muri umwaka uza, yeah. Tuzobona Ni ibintu ndiko ndakora. Ni projet z'umwaka uza. Uno munsi uri uje i Burundi, n'ingene bakwakiriye urabona ko bidasanzwe. Murakoze kwanza, murakoze cyane mwese. Yeah. Voilà, nashaka kumenya ni igiki rero uzaniye abarundi, by the way? Murazi ko Natasha aba afise ibintu bishasha iminsi yose. Icyo ndabazaniye mugira mukibona. Je sinkunda kuvuga ibintu bitaraba, yeah, kandi Natasha avuze ikintu kiraba, rero murindira. Turindire. Mu kugenda wari wavuze ngo hari akantu gatoyi mu ndirimbo yanje nibagiye gushiramo, ngiye kugashiramo. Ariko ngira ndagatware, kandi ejo mfise urugendo mwijoro. Kuvuga ngo ka kantu n'ubu ntikarakura akantu gatoyi. Naragakuye hariya kubera, ego, naragakuye mu Butaliyano. Ejo mfise urugendo. Tugiye na manager. Nihe wumvi? Muri Afrika, nahanyene, nahanyene gusa muri Afrika ya. Ah, ingendo zirabandanya. Ego. Urumwe mu baririmvyikazi novuga yuko gufata rutema ikirere nko gufata ville Nyakabiga. Ariko cyane umva ashaka kumenya Basi kino mvuge kintu. Amina, amina. Yeah, Amina. yeah. Izina Natasha, aho usanzwe ushikira mu gihugu c'Ubutaliyano neza na neza, gace usanga ushikiramwo nk'umunyamwuga canke nk'umunyamuziki, izina Natasha rivuze iki, na cane cane muri kariya gace akunda gushikiramwo? Ah, ndibaza ndi umu artiste. Ahantu hose mba ndi baba bazi ko uyu ni umuririmvyikazi ava mu gihugu cy'u Burundi, ni umurundikazi. Rero ahantu hose hari Natasha aba ari Uburundi, ni ukuvuga ndi umuririmvyikazi, yeah. Abafana benshi bamaze iminsi bakwidogera. Bamwe mu bafana ati Natasha aratunyotiza cyane, rimwe na rimwe aratunyotiza ku buryo tumubura ku ma réseaux sociaux, ku ma réseaux sociaux tuma tumubona 1xbet, 1xbet, koresha code 1xbet. Icyo gihe peut-être ni nubona ibintu byarahindutse. Ibintu byarahindutse. Esiga nirabura sio bitu. Umuntu ariko aravyibuha aca yirabura, urumva rero abafana icyo ndabemereye, ndibaza nandwi 2 ibintu biraje. Se hari amakuru twaronse ko Natasha agiye mu gihugu ca Itali, ariko hari andi makuru avuga ati Natasha we baragiye kugura parcelle hariya, inzu asanze abamo. Peut-être n'inzu, ariko bisa nk'ivyo. Nicyo gituma nababwiye mu mwaka uza. Ndababwira n'ukwezi, ndibaza mu kwicumi muzombaze, muzoba mumaze kubibona. Yara boss. Ah, si bisa nk'ivyo, si benzo, si benzo. Gusa abantu bumvise ko bashobora kuca bagira ubwoba ati kwagute yaramaze iminsi aza aracishamwo, ubu ho tugiye kumubura agiye kwibera mu mahanga. Oya, je ndakunda oya, ndakunda mu Burundi, mwarabibonye kuva kera ya. Ni just kubera mfise abana, kandi ni muhira n'umugabo ava hariya nyene. Ndibaza muhira ni ngaha, ndahakunda cyane ya. Ari ibintu vy'amatelefone vyibwe mu minsi iheze vya iPhone, bukiye mu gitondo nawe ucuja muri magasin, kubera iki? Oh, ivyo navyo nzi, ariko oh, telefone zirazimbutse kwa Natasha. Ngo waguze zibiri iPhone? Yewe, Imana yaramezagiye kandi si bintu si Waguze bintu. zibiri? Zibiri ya. Ni iwanje na Wowe waratakaje telefone nawe canke? Oya, je sishobora gutakaza telefone, ahubwo ndayitanga. Ile ingine nipatie nani? Ukayanka jewe. Ndabizi we ona anachipenda we. Urumva rero urazi ko ni telefone shasha, ndi hariya ntegerezwa kuyigura namara yiwanje, kugira nkuri imodoka, kugira nkuri muzu, sio bitu. Ama impamvu kino kibazo kubumbure kigarutse, reka tuce tugicishamo, ntacyo bitwaye. iPhone. 15 Pro Max igeze ku madolari, ku ma euro 1200 arenga. Tuyashize mu marundi ni hafi miliyoni 5. Uguze zibiri ni miliyoni 10, ni parcelle ni miliyoni 10. Miliyoni 10 nizo zarishwe mu kuja kuraba umushitsi aheruka ngaha The Ben. Abantu benshi barabifashe, barabifatanya ati nimba natashobora kugura telefone miliyoni 10, abandi bagafata miliyoni Yari 10 kuba bakazira. yari kuba ari ngana ari kumuha n'ikado kubera niba tuvuge nabi. Urumva rero Natasha yaragiye? Natasha Yaragiye? Yaragiye. Baramwivye nivyo ariko. Isaac TV. Oh.